Sabab jih nyang maksud ileumèe manfaat, ileumèe nyang ngon na ileumèe nyan deuh taeu keukurangan droe teuh. Ileumèe nyang ngon ileumèe nyan teuingat teuh Allah, teuingat teuh keu akhirat. Nyan keuh nyang keu ileumèe manfaat. Nyang keujeuet ulama-ulama sufi geupeuntingkan peugöt batén. Maka hana geupeuntingkan lé ulama-ulama sufi nyoe untuk peugöt zahir. Sehingga zahir gobnyan nyan kadang-kadang keu ipike lé ureueng, kadang-kadang peue hi ureueng pungo. Hana jeulaih pakon, hana geupeunting zahir kan. Nyang peunting batén beugöt. Ya, sabab pakon batén nyan até teumpat geukalon lé Allah. Ya. Asai ka lheueh geukalon lé Allah, nyang teumpat kalon Allah mantong ka beureh geuh ka jeuet. Ha, kita peugah inoe bak nyang penting beugöt Jakarta, ibu kota bupah, adak troh ureueng laén nyang jak-jak keunan. Ya. Ha, berarti hana meudaléh masalah Aceh meusti ka peue ho mai dia keunan. Yang penting ibu kota negara ka lagak nyan. Ya kan, jamé-jamé ôn troh bak teumpat mangat, ya, bak hotel-hotel lagak. Nyan ka beureh sagai jih. Nyan keuh nyan berarti nyang penting geupeutimang até. Ya, meunan. Até. Maka tanyoe nyang keuh, keu peue kheun, nyang keuh tapelajari dan tahayati nyoe lagèe ka geupeugah nyoe, berarti bèk roh dalam ibadat tatem, tapi hana taperbaiki até. Sama dengan nyang keuh nyan terpedaya. Ya, meunan. Maka itu beusungguh-sungguh untuk tapeugöt até. Kiban cara nyang keuh ngon ileumèe tasawuf. Nah, nyang ileumèe tasawuf. Hana ngon cara laén. Jadi nyang maksud deungon ileumèe manfaat, nyang keuh ileumèe tasawuf. Sabab jih nyang maksud ileumèe manfaat, ileumèe nyang ngon na ileumèe nyan deuh taeu keukurangan droe teuh. Ileumèe nyang ngon ileumèe nyan teuingat teuh Allah, teuingat teuh keu akhirat. Nyan keuh nyang keu ileumèe manfaat. Nah, ban tapeugah tasawuf ka geupeugah ria, umai roh kuna ria. Ha, ka deuh taeu ayeueb droe, tapeuubat teuh. Ka puléh ria, ka göt nyan. Ha, ya.